Şu an mısır toplamaya geldik bu kış hazırlıkları için. Soba evde kalıyoruz eşim ve çocuklarımla. Valla sabah 8'de geldik. Ondan sonra saat 2-3'e kadar toplayacağız, eve gideceğiz. Mısır'a şeylerini, kabukları topluyoruz. O kabukları soba için yakıyoruz. Kış için evet. Çok güzel yanıyorlar. Odun çok pahalıdır. Yani şu an tonu 3 milyardan bahsediyorlar. Biz onu alamıyor onun için. Yani bir hafta 10 gün sürüyor. Yani Batman merkezde gelenler, durumu iyi olmayan aileler gelip topluyorlar. Mısır tarlası. Vallahi tandır için şu başlıkları topluyoruz. Her sene geliyoruz. Mangalda, tandırda, her yerde şey yakıyoruz onu. Çocuklarla gelmişim. 3 kişi. Arabayla gelmişiz. 5-10 torbayı toplayıp gideriz. Ceylan heye ne doğal gaz heye am soba rişta nura ra am têne. Her sal têne em çapin kufletê me giran û zarokê me ne û em têne. Dona êzin gav 3-4 milyar pere îsal. Em nikarin bikirin giranin wela. Dina hevdî heta va derê heta heba em dina hev ji xwe re û gava xelas dibe diçe. Em misra top kin em ê tehne tenûrê ekmek çêkin. Ekmek. Wela gava erdûk tune be em dişewitînin. Em tevî dixine tenûrê. Tenûrê em dixine tenûrê. Em hatine hefada misra top bikin ji xwe re em ê tehne tenûrê em ê ekmek çêkin. Feqîrtiya dinyayê û em hatine ji bo tenûra xwe ji bo sobê û qeweta me nagihê doğal gazê ku em bikişênin zilamê me ti îş tune yê destê wan de. Em hatine îro Misrê xelkê ji xwe re dine hevdû em ê bibin bişewtên. Ji bo mangalê em dibin, ji bo sobê em dibin, ji bo tenûrê em dibin. Ê em mecbûrî tên dibin.